Gai, Gareth ar y mic, miliwn o views, 3 biliwn o likes. Does neb yn chyd i bod ma'ch poblogaidd a fi. A rwan gen y rhaglen aches o'ch si. O cheffa efo ac wedi neud i o'ch diwedd. Dwi yma o hyd, boi normal o'ch stryd. A mae concro'ch byd fel breuddwyd gwych. Edrych yn sweet, o'n gywir dwi'n sir. Hoi chi fachs fel vending machine. Rapio heb stopio fel elf bach hun. Si fel afon, llun fel tîn. Fyw am byth ar pob un sgrin. Hola dy fam, dy nain taid a'ch hyd. Do's neb yn y byd sydd ddim yn cachu fi. Gareth ar y orangutan, popio lan yma man. Rhaglen ar y teli, lluniau ar y gram. Gareth ar y Facebook, Gareth ar y Twitter, Gareth ar y TikTok, Gareth ar y Insta, Gareth ar y SoundCloud, Gareth ar y Snapchat, Gareth ar y YouTube, Gareth ar y WhatsApp. Cofia tweetio os ti'n licio at ysbrydrec nes rili joio. Rhaglen Gareth, geitho gyfres, hashtag Gareth, mae o'n genius. Os ti'n licio a ti isio cwyno, torri calon, mwnci bach swynol, ti ddim yn meddwl sydd digon doniol. Sgwenna llythyr ar bob cyfrif, anwyl person rili bwysig. Dwi'm yn licio'r boi bach pyri, dwi'm yn dall pan bai o ar teli. Dwi'm yn meddwl bod o'n gynni, diom yn glyfach yn fy marchni. Yn gywir, ach o enw chdi, ach o fo mewn amlen a rwlio fo i fyny a sticio fo lled i'r hael ddim yn twynu. Gareth ar y Facebook, Gareth ar y Twitter,